Sintenoe postulitae de religioe. En la pacientezo ocazes multegae perfortajoe cause de religioe. Bedaurinde ancora un ili OCASAS, cae existas mal toleremo. Ofte estas fanaticuloi che vi fars perfortajoen, cae la mal toleremo existas, char multae HOMOI pensas, che ilia religio estas la sola vera. Facte, la dogmoe cae ritoe de la religioe malsamas, sed nenio religio ordonas per fortagioin. Ni vidu la centenoin postulitae de la granda religioe, ancoro existantae, cae ie la fino ancau de quar pli novae religioi. La plei antiqua religio estas Hinduismo, Anto ol esti scribitae dum la unua jarmilo anto Cristo, la hinduismae ideoi estis transdonitae busce dum multe da tempo. Hinduismo estas mult religio, amplexanta ec ses grandain filosofian religian systemoin. Yogo estas gravega afero en ili, sed ancao yogo estas mult flanca. Inter diversae tipoi, existas kiel plei gravae bhakti yogo, kio emfasas amon cae sindedicion, karma yogo, kio emfasas sindonan laboron, jnana yogo, kio celas konon cae distingo povon, cae raja yogo, kio celas per hoc pasioi atingi plenan konscion au ec unuigion con la diajo. La du unuae pasioi estas yama kai niyama. Yama amplexas am agoin, kiwin one ne devas fari. Kai niyama amplexas agoin, kioin one devas fari. Mi nomas nur kelkain. Yama, ne fari mal bonon, pense, busche au age, al iu ein estajo. Ne mensogi, ne steli ne sexumi je ne permissita maniero, ne avidi, ni ama, conservi purae inter alie la corpoen ca la menson, esti contentigema, havi mem disciplinon cae austeron. La dua ple antiqua religio, ancora existanta, shainas esti zoroastrismo. Nun tempe estas nur mal pli ol ducent mil sequantoi, sed en la pacientezo gi estis grava, cae ec influis aliaen religioen. La portugal lingua Wikipedia assertas, lau historiistoi de religioi, quelcae de giae conceptoi influis judismon, cristianismon, cae islamon. En la libro Seven Great Religions, sep granda religio la autorino basejjante sur alia et faculoi diras che la axio mode zoroastrismo estas pura i pensoi pura i vortoi pura agoi cae che grava i virtoi in tio religio estas ver amo chastetzo quo significas ne adulti obiado ala patria gastamo diligentetzo honestezo cae caritato. Versaene la judoi assertas che ilia religio estas til antiqua cil zorastrismo, au ec pli antiqua. Ni ne discuto pri teo citie. Cio gravas estas la centenoe postulitae de judismo, ca in TIO caso la AFFERO estas facila, char existas la decalogo, conata almeno in tutto Occidento, di judoi cae cristanoi. e cristanoi el la dec ordono e de museo tiui relata al generala in sintenoi au al etico esta la yenai la ola zamenhofa tradoco de la biblio Respectu vian patron kai vian patrinon ne mortigu, ne adulto ne stelo ne parolu contra via proximulo malveran atteston ne desiru la domon de via proximulo ne desiru la edzinon de via proximulo nec ion quo appartenas al via proximulo poste aperis buddhismo gia naskijo estas multipli facile datebla gi coincidas con la vivo de gotama budo pli exacte cum lia instruado post lia illuminigio, in la sesa iarcento antocristo. Cristo. Gotam Budo instruis la tiel nomataen quar veroen. Laula unua, la homa necontentigio, au necontentigemo, quiu inclusivas suferon, estas generala. Laula quara existas voio, por eliri el tiu necontentigio, la tiel nomata ocobla ok voio. Tiu voio amplexas hoc ok sintenoin. Giusta rigardado, giusta pensado, giusta parolado, giusta agado, giusta viftenado, giusta strebado, giusta attentado, giusta concentrado. Evidente, tiui ag manieroi estis ofte cae diverse interpretatai. Mi ne povas detaligi tion citie. Mi diru nur la jenon. Uni devas havi bonan pensoin, paroli sincere cae gentili, agi bone, tio estas fari bonon, cotopo, ciam vivi honeste cae alstrebi nur bonain aferoin. Circau 550 jaroin poste estigis cristianismo. Che il basidja basigia sulla instruo de Gotama Buddha, cristianismo basigia sulla instruo de Gesù Cristo, che o cetere est judo. En quelcai o caso li menzies la dec ordonoin ricevita in de Moseo, kai pro tio ili estis acceptita de la cristana eclesioi. Catolica, ortodoxa, luterana, anglicana kai aliae. Do ancao por la cristanoi validas respectu vian patron kai vian patrinon, ne mortigo, ne adulto, ne stelo, ne parolo contra via proximulo malveran atteston, ne desiru la domon de via proximulo, ne desiru la etzinon de via proximulo, nec ion, quio appartenas al via proximulo sed in sia tel nomata surmonta predico, au parolado, Iesuo postulis, au rekomendis, pliain sintenoin. Mi mentias nur kelkain. Esti compatema, havi puran coron, patsigi, esti justa, ami la malamicoin, ne el montris sian bona in agoin, ne alstrebi ricetson, ne iugi la aliaen. Caien precipe grava maximo. Cion ein, cion vi desiras che la homoi faru al vi, vi ancau faru al ili. Citita e la Zamenhofa traduco de la Nova Testamento, pagio dec. La iaro sestcent du post Cristo, ciam la profeta Mohamedo predicis in Meco, ca iris al Medinu, estas considerata quia la iaro de la commensu de Islamu. La Islamanoi agnoscas quia profetoin plurain homoin mentiitain in la Juda Biblio, exemple Abrahamon, Jacobon, Salomonon, cae ancau Jesuon. Mohamedo, fundinto de Islamu, estas considerata quia la lasta profeto. La plei sancta scribajo esas la Corano. El gi mi citas quelcan frasoem, e la quara chapitro, pri postulitae au recomenditae sintenoi. La citajoi trovigas in la supre menciita libro Seven Great Religions. Vere islamanoi de ambau sexoi, cae la verae credantoi de aina sexo, cae piae viroi cae virinoi, veremae, patientae, humilae, cae tiui de ambau sexoi cui donas almozoin, cae fastas, por tiui Dio preparis pardonon cae grandan recompenson. Ciu, ciu viro au virino, faras bona in agoin, cae ciu esas vera credanto, tiu estos acceptata al paradiso. Cae in la chapitur dexes de la Corano, estas dirite, vere dio postulas iustetzon kai ke oni faru bonon kai ke oni donu ala familiano et cio necessan kai li malpermesas malbonon, mal bonon kai supremadon passend jare la dudex sepan kai tridec unuan de augusto aperis in la esperanta red radio miai articolo et titolitai Quar compar nova religioi ciui ili radicigas in aliae religioi. Spiritismo in cristianismo, bahaismo in islamo, oomoto in shintoismo, cae uonbolismo in budismo. E la articoloi mi citas la sequain frasoin. Pri spiritismo. Spiritismo respectas ciuin religioin cae doctrinoin, valorigas ciuin clopodoin por la bonfarado, cae laboras por la interfratigio ca la pazzo inter ciuvi popoloi, sen depende de raso, haut coloro, nazietzo, credo, cultura au sozia niveloi. Gi crome reconas che la vere virta homo est tio quio practicas la legion di justezzo, amo cae caretato lauties ple granda purezzo. Pri Bahaismo Lao Bahaanoi la chef celo de ilia religio estas fondi spiritan fundamenton por nova tutmonda monda de pazo kai harmonio. Pri uon bulismo. Uon bulismo instruas sian credantoen konstie profunde la bonfaroen de tiu estajoi kai danki ilin. La kerna vorto de uon bulismo estas bonfaro per kiu interrilatas tiu estajo in la universo. Un celas disvolvi homan spiriton per ver religia credo kai real morala treno. Pri o moto mi citas el malgranda publicajo titolita Kiu estas o moto? Tiu religioj bazita e sur vero amo kai bono devenas e la sama fonto cae o moto petegas che ciu religio unu anime cun laboru cae ne estu exclusivema. Resume, ne mal bon fari al aliae, cio inclusivas ne mensogi, ne steli, ne perforti, cae ec bon fari helpi ciu maniere, tio estes la precipa messaggio della religioi.